Bien amigos, ya estamos aquí en la segunda parte con la entrevista aquí con Relámpago Norteño. Mónica, ¿qué te parece? Pues aquí escuchando la música sabrosona de aquí de Relámpago Norteño, ¿verdad? Pues muy bien, Rafita. Yo quiero hacerles una preguntita que siempre a veces se nos olvida. Saluditos para las fans o para alguien. Claro que sí, mandamos un saludo, como el programa tiene tanta cobertura. En días pasados estuvimos allá en Palenque, Chiapas, y pues nos han llegado llamadas, se ha organizado un club de fans y ya está el proceso de mandarles material, ya saben, playeritas, todo lo que en este caso se obsequia para que la gente pues conozca el grupo y le demos más difusión. Bien, pues qué bueno que ya están ahí mandando los saluditos. Y pues vamos pues también algo que quieran agregar o la presentación es más adelante. Vamos a tener una en Puebla y Tlaxcala próximamente. Mario, a ver, algo que quieras agregar. Sí, por ahí tenemos otras presentaciones. Por ahí revisé la agenda y también vamos a Tehuacán, Puebla. Tehuacán, ¿verdad? Tehuacán. Y también por ahí creo que vamos al Seco. Por ahí nos invitaron, al Seco Puebla también. Por ahí estamos. Bueno, pues hay un saludito que quieras mandar ahí. Sí, claro que sí, mando un saludo a toda mi familia, y a todos mis amigos y amigas, y pues la verdad que estamos aquí en este programa muy bonito. Gracias a Rafita y a Mónica y a todos ustedes por invitarnos, y pues queremos que nos echen la mano y que escuchen nuestros temas. Relámpago Norteño es un concepto nuevo y puros temas nuevos, puros temas de aquí del grupo. Y esperemos que nos apoyen, de veras. Gracias. Claro que sí, pues a nosotros nos da mucho gusto que traigan su propuesta. Y pues aquí un saludito aquí, el cantante, la primera voz. Quiero mandar un saludo para mi familia y también para todos mis amigos que nos escuchan de diferentes lugares. Y pues muchas gracias aquí a don Laureano Saldaña y aquí a amigo Rafa y a todos los de aquí de la... Claro que sí, bueno, pues ¿quieres mandar un saludito por ahí? Pues aquí vamos a dar un saludo a mis familiares que se encuentran por allá en Cruz Blanca, municipio de Cuatla, en Misantla, y en varios lugares que nos escuchan, a todos los que nos están viendo y escuchando. Felicidades, gracias por escucharnos. Claro que sí, ahorita que menciona Yecuatla por ahí, próximamente vamos a estar llevando el programa Así Suena Veracruz allá a la zona de Misantla, allá donde están los grupos de aquella zona que nos están haciendo la invitación, por allá vamos a estar próximamente. Así es de que, pues también queremos agradecer a don Ignacio Silva por facilitarnos su espacio aquí en el Salón Jardines de Lis, donde estamos realizando este programa, también al periódico Tlanesli, a la revista Ecos de la Sierra, que también nos brindan un espacio para promocionar a todos los grupos que están en este programa, y también obviamente a todos los patrocinadores que están aquí apareciendo y pues que están ofreciendo sus servicios y sus productos para que ustedes, si tienen a bien pues contratar los servicios, pues aquí están la información para que ustedes los contacten. Bien, pues también queremos agradecer a nuestro staff, también a Helio García, a Pablo Terán, al maestro Jerónimo Llamas, y pues a todos aquellos también que, a buen amigo Ramiro Montes también, que no vino, anda un poquillo malillo, pero pues lo saludamos de aquí, próximamente que se recupere, va a estar aquí nuevamente. Y a todos ustedes amigos que pues están ahí en sus casitas viéndonos, y que nos da mucho gusto que nos den por así ese like, y los invitamos a que se suscriban también en su canal Así Suena Veracruz. Y nos vamos con la música, otros temas del compositor aquí de Relámpago Norteño, que siempre trayéndonos su propuesta original para todos ustedes. Como nada la trucha y te vas. Bueno, nos vamos a la música, Mónica. Gracias, Mónica, por siempre estar al pendiente aquí con el programa. Gracias a ti, Rafita, gracias compañeros de Relámpago Norteño, y gracias a ese hermoso público que nos sigue por su programa Así Suena Veracruz. Bien, pues nos vamos con la música y no decimos adiós, sino hasta la vista en su programa Así Suena Veracruz.
La trucha sube y baja, la trucha como se mueve. La trucha sube y baja, la trucha como se mueve. Y como nada la trucha, esto es que natural. Y como nada la trucha, esto es que natural. Y como nada la trucha, y como nada la trucha, y como nada la trucha, esto es que natural. Y como nada la trucha, y como nada la trucha, y como nada la trucha, esto es que natural. La trucha sube y baja, la trucha como se mueve. La trucha sube y baja, la trucha como se mueve. Y como nada la trucha, esto es que natural. Y como nada la trucha, esto es que natural. La trucha sube y baja, la trucha como se mueve. La trucha sube y baja, la trucha como se mueve. Y como nada la trucha, eso es que natural. Y como nada la trucha, esto es que natural. Te vas sin siquiera despedirte de este pobre corazón. Te vas sin siquiera decirme o darme una explicación. Te vas como el sol en el horizonte se va, como la lluvia que deja la humedad, como la gaviota que en lo alto se ve volar, como un árbol después de un vendaval, así me dejas. Te vas como el barco que se pierde en la alta mar, como el otoño que pronto dejará solo hojas secas y un triste mirar. Te vas y me dejas solo y triste, el corazón lleno de dolor. Chiquita,